Iya. Iko nasib kalau lah marando ko model. Cuci baju sendiri, masak, masak sendiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cet. Ba, Cet? Manga kah? Nak mangongkok-ngongkok pintu masuak, Cet. Langsuang se ka balakang. Urang ndak ado doh. Iyo. Pintu tabuka lua. Ondeh, lupo lah ambo, Cet. Iyo, tadi ambo malu ambo. Tabuka se pintu lua, di ma urang kah? Ndak ado surang se dah. Tu langsuang se Iyo, nak, apo salah kamari mah. Iko karajo sadang apo lah, Cet, langsuang ka balakang. Baa kok mari ko tadi, kan? Jan sabuik-sabuik urang nak. Ha? Iyo, jan sabuik urang baso ambo cuci piriang ko. Ndak. Adang mancuci piriang? Indak, ambo kawan. Indak, sorang? Ini sorang lah. Ndak. Oh, lah, sayo iko. Ko Adang mancuci kah? Iyo. Lah saminggu takah iko, ma nak pai sikolah. Awak ni cuci piriang. Tu sia mancuci di takah ini? Awak tu doh mah. Ko lah parah mah. Itu balik, Cet. Nyus. Salah. Bini rumah mah. Tanyo balik, Cet. Oi, dia ni ibu mancaliak model iko, Bang. Mananyo urang rumah, jan tanyo je lah, Cet. Bacakak. Jan bacakak-cakak, ndak elok tu. Awak lah model-model iko, ko atur se rumah tangga. Lecet tahu mah. Ndak tega dek mancaliak Adang model iko mancuci. Cuci tu sabanyak tu sia dah. Awak sado tu mah. Cuci jo anak, iyo, anu. Lah saminggu bacubo takah itu. Lah saminggu? Ha, anak tigo sikolah, katigo-tigo. Awak sia cuci, awak cuci. Awak maambiak anak? Iyo. Ka sikolah? Lecet tahu mah. Urang rumah ambo ko bagak ndak lo bagak, tapi nyo tahu latak kalemahan awak tu nyo tahu, Cet. Urang rumah kah? Iyo, nyo tahu latak kalem. Tu, ndak serius, boleh surang, ndak ado urang doh. Lari, eh? Lah 2 bulan. Lari? Indak lah 2 bulan, ambo ndak ado maisi-isi. Mukasuiknyo ndak maisi, eh? Ndak bagi pitih, ndak bagi makan, ndak ado maisi-isi 2 bulan tu. Oh, ndak bagi makan, ndak bagi pitih, ndak ado maisi. Ndak ado maisi-isi salamo 2 bulan tu. Ndak ado maisi ko a kini ko? Indak ado bagi pitih, ndak ado bagi apo, pokok ndak ado ambo nafkahi lah, lahir batin. Oh, begitu. Ah, tu mailang sajo. Kecek urang, kecek ambo lah tanyo, diambiak negara, cek. Kalau lah 2 bulan ndak diagiah-agiah nafkah bini ko, ambiak negara. Dia kanai blokir, namo samo kanai blokir. Kalau ndak maisi-isi lah. Kalau ndak maisi-isi 2 bulan. Tu cek, iyo, baa ka maisi pitih tak ado. Baa maisi, ndak bagi pitih, baa maisi-isi sajo. Tu model iko ko baa lah, baa lah, mati boleh ka, baa lah kali tuka bini, baa lah bantuak iko lah, manganggur. Lah gaek lo, ndak mungkin lo. Ini awak ben sanak ko lai. Tu kini, Cet. Sandek nah. Iyo sandek ni ko. Berarti mungkin tibo dek den dah. Lecet bisa bantuak itu lo. Hati-hati lecet, bini lecet lah mulai beko isi lah lai. Alih transaksi dalam bulan ko? Ndak, ndak. Ma, 3 bulan ko ndak ado dah. Ha, awak jo bini alah 2 bulan ado transaksi, pitih ndak ado, apo ni ka dimasuakan, pitih tak ado. Baa masuaknyo? Apo ni lecet capek-capek, tapi jan sabuik urang nak. Awak basuo adang model ko. Jan sabuik urang. Ndak mangalun sabuik ko, kan rasio keluarga ko. Iyo, iko pribadi ko ndak pernah urang tahu ko doh. Ah, sampai jam bara ko tu kalua lai. Iko sudah ko dicuci, susun, masak tu lai. Masak awak yo? Masak tu jan nak makan ko. Ndak tu. Ko lepo dak jam ah? Ko lepo lah, boleh pikir ko. Lah tabayang-bayang tadi ko mah. Ha. Ndak ado bagi makan lah. Ah, cukuik 2 bulan ko ayam ko nyo ambiak negara. Ko lah 2 bulan lo ndak ado bagi makan lah. Tu mako bani barito. Iyo. Ni bawa tu mah. Den lah kok ka mangecek den dadang susah den. Gitu aja. Lai takana awak baduo katiko jaya dulu. Urang rumah awak diabehan, diabehan tu mukasuik e, dicaliak pantau, dipantau-pantaunyo, diagiah balanjonyo, dibalian iko, dibalian iko, kajadian kini. Susah den ka mangecek. Lecet mangecek sinan, padahal itu kan katiko jaya. Kini ko kan tiko susah, awak bantuak iko. Ah, katiko jaya tu pandai awak diagiah jatah urang rumah tu. Kalau jaya yo awak ndak lari, lecet. Awak ni ndak ado lai, mangkonyo ndak ado bastor-stor, ndak ado baisi-isi. Mangko bantuak iko. Atu pandai lah manjago awak di rumah tangga awak, stor yo awak ciek-ciek, stor yo ciek-ciek, dipantau yo inyo. Ndak ado pitih, ndak bisa. Bini sarancak itu lari mode itu, ah. Jadi ndak ado nan ka di-stor tu, pitih tak ado baa stor. Ndak ado pitih bisa stor-stor. Kanai tarajang yo. Indak ado bana pitih, pandai-pandai se lah. Kanai tarajang yo, ndak ado pitih stor yo. Kok an ka dibuek banyak usaho nan lain. Ko mode iko ko ndak ipo den mancaliak ka, ko tahu urang baa kiro-kiro ka. Eh, samo jo kain saruang kini, Cet. Ha. Umua lah lewat, apo nan ka dikakok kini ndak bisa. Kain saruang ko baa? Dielo ka ateh, ka bawah kalua. Dielo ka bawah? Ha, dielo ka bawah, ka ateh tangga, ka ateh nampak. Iyo kan itu katiko awak dulu tu pandai-pandai awak iduik. Kalau den ibo mancaliak mode ko, ibo den mancaliak mode ko. Lecet mangecek se nan pandai. Mancuci awak. Lecet den lai banyak pitih di bank. Mabian sekolah anak awak, ayam tak makan awak juo. Kini bini lari ya. Sakali-sakali sabulan, caliak jo pantau lah. Lah indak basamak bana. Kalau awak ka dapek kini ko sakali saminggu, setor mah, tapi pitih ndak ado, baa ka setor. Ko lah disetor, ndak bisa. Katuju takah iko lah. Lecet dia banyak tabuang, lecet tu mah di bank tu bisa ngecek tu. Ado nan ka Ah, pandai-pandai, den pandai katiko dulu, udah pandai den setor, den agak-agak. Ngecek nan pandai. Kok ndak malu lah, untuang awak se tahu baduo konyo. Kok tahu urang lain ndak? Jadi lah. Dia sabuik kurang lecet. Indak sabuik tu indak awak bakawan, ambo sabuik tu indak. Aden sajo cuma tarumuk. Iyo, itulah nasib. Nasib tu ka iko, balai kanai ambiak, kanai sita, baa cawak lai. Dah baliak dulu ah. Iyolah, iyolah. Ndak tacaliak dek ambo dek kom, dek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Harus di dalaman, kalau ndak di dalaman ko. Maliang, agak maliang lah, kawan. Cit! Cit! Oi! Kama mancaliak lah tah? Dah. Elok speaker ko lai. Mari siko mancaliak ka sinan. Iyo, raso-raso suaro di sinan lah. Oi. Manggali kuburan. Hah? Manggali kuburan, kalau kuburan ko, Cit, biaso anak ketek bayi ko, ketek mah. Kan kalau urang gadang, 180. Indak manggali kuburan. Tu harus pakai lahat kalau kuburan, Cit. Indak pakai lahat, indak manggali kuburan, lah samo nasib awak mah. Samo nasib ba, Cit. Indak barabeda nasib. Nasib ambo ndak ado manggali kuburan bantuak iko, Cit. Indak manggali kuburan tu. Ha. Iyo, den lah tadorong lo mangatai-ngatai adang patang. Nah, samo nasib awak. Lari lo bini, Cit? Indak lari bini tu lah kanai blok. Apo ni blok? Kan tadang tahu den urang bapitih. Yo, oh, iyo, iyo. Bamiliaran pitih di bank. Berarti pitih Cit lah kanai blok. Alah kanai blok. Boleh banyak. Untuang ado pitih di rumah. Banyak, Cit. Oh, tak tahu tangguang awak urang bapitih. Tu buang siko, Cit. Ah, den buek tabuang siko lai. Ko tabuang siko, den simpan di siko lai. Sia urang nan tahu? Di tanah ko? Ah, ko di siko simpan lai di dalaman. Kalau ilang pitih di siko ko limo saribu rupiah, tahu dari urang maambiak eh. Sia ambiak, Cit? Tu adang maambiak. Kau tahu? Nan tahu adang maambiak lo sikonyo. Nan manyimpan pitih siko di muko rumah den ko, ah. Adang nan tahunyo. Ndak batua, Cit. Ha. Batalan siko, Cit. Batua. Beko lecet kubuan siko. Ilang beko lecet maambiak sorang. Indak, awak tahu sorang urangnyo mah. Iyo, lecet mamindahan beko. Indak, indak, tatap siko anu eh. Kalau ilang 1.000 se tampak, adang den turuik. Ah, bini ba, Cit. Tu mangko bini. Untuang alun tablok lai. Tablok dalam 3 bulan tarakhir patang ko lai, bagi ciek. Bastor pitih ko. Bastor ciek. Bastor ciek. Berarti Ah, lai alun lai. Bara banyak pitih ko dang ai. Wah. Bara banyak itu. Aku ka Untuang lai ado di rumah. Ko inyo sudah. Iko ka kubuan siko. Ah, kubuan siko ko. Manabuang di tanah lai. Ah, di Indak mau lapuk situ tu. Indak, inyo dalam plastik, ha. Dilaluan siko dang. Ndak ado ilang-ilang lah dah. Bantuak iko ko kehidupan kini, Cit, sagalo kanai blok, kanai blok ko panik awak. Ah, tu mangko di siko. Indak awak sinan kanai. Kasado urang siko. Ah, cubo tanyo pakaian lah, kali ndak kanai tu. Pakaian tu lah rumah pitih. Nyo pensiun mah. Itu pitih je nah. Yo ndak, mau cubo taliaknyo ah. Jadi nak bara? Ambo ko, tu dah sambil mangopi siang, awak siap-siap ko, lecet ambo tunggu sinan. Awak sinan. Lecet turuik sinan. Ah, dulu lah dang den salasai no ko lu ah. Yo. Lah, ambo turuik sinan, beko tunggu situ, ambo tata awak situ nyo. Di, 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 di. Yalah, yalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kama tadi? Eh, dia nunggu di balakang, di ma di piang. Samo aja lecet, talingo kau rusak sabalah, Pak. Urang mari kiri, bacaliak kanan. Dah tapakok lubang, eh. Berarti dah tapakok sabalah kiri. Ah, cubo lah ulang, kan, ni. Lecet macam itu, Pak. Assalamualaikum. Awak di kiri, nyo mancaliak kanan. Ah, iya. Berarti rusak sabalah speaker kau. Ah, kaba. Jadi, lai aman-aman di rumah, ya? Ah, dia nak aman. Makan lamak, lalok lamak. Dan ado pikian je dah, Cang. Urang rumah lai di rumah tadi. Lain. Berarti sanang. Ado di pikian. Sanang nasib KKN mah. Kami lah marasai jo lecet. Ba marasai, eh? Assalamualaikum. Ah, aku lecet lah. Assalamualaikum. Salam. Di mano nak ilok ko ni, Kak? Ka samo marasai kami tadi mah. Lai sehat-sehat se pakaian? Ah, sehat walafiat. Mah gigi lah pijat. Oh, lai ba iduik kini. Lai gak sanang ya? Nak, ado lah, nan ado lai urang, Bang. Oi, kami lah samo marasai se baduo mah. Iyo, iyo. Nyo iduik ko, Cek. Ha. Ado marasai, ado sanang. Ado sanang ni mah. Ah, tabuang namo lah kanai blokir. Ako tak ka hadang ko, ah. Ah, tadi mau ka rumah, eh, mah. Nah. Inyo mancuci piriang, mamandian anak. Ayam se tak makan dah ayam. Ni susah iduiknyo. Susah iduik, eh. Ado dah lah, Jad. Ha. Ah, lain dak ado takaito dah. Lain sanang, ya. Pitih ado, bareh bakaruang. Oto ado. Berarti awak se tu nyo, nah. Awak se nan marasai, Cek. Ndak. Oh, sanang iduik, ya? Sanang iduik. Inyo lah tuo sanang, makin tuo, makin, ko hari bahagia dinyo. Hari bahagia. Makin tuo, makin sanang. Iya. Kami lah marasai. Atu baa rencana Adang selanjutnyo lah, kan? Dah itu, Cek, ambo kan tahu, ambo cari ka rumah bako, tanyo jo bakonyo lo kalau. Bako, nah. Indak minum lah, urang rumah dah lari, ya. Assalamualaikum. Minum lah, Cek. Baa nyo ka panik tak tu panik. Pi jan sabuik-sabuik ka urang dak. Ha. Nyo buliah sabuik ka urang, den sabuik ka abang ko, abang den dak urang, itu mangko den sabuik. Ba ndak urang dah. Bini Adang tu lah kanai blokir. Karena bini rancak dah bini. Ya. Yo. Laki nah bantuak kalera nyo, bantuak cam berenang se laki ko. Kalau talengah nyo lah urang kalau bini ko. Nah, kalau talengah nyo. Ah, kecek lah, iyo nyo. Berarti utak abang tak ado tu mah. Baru tak ado. Nyo kawan awak. Kok nyampang bini abang tu, nyo blokir dulu urang. Iya je lah, nyo sado tak ado lah. Oh, ndak ado sado lah. Iya. Nyo bawa je lah bini lah kayak tu. Bagus tu. Iya je lah, ada pun tanah mah. Namo pun sado ado lah. Kok nyampang bini abang tu, nyo sampai nyo bawa urang bah. Nyo blokir dulu urang. Biar kan. Iya je lah, nyo sado tak ado lah. Biar je lah, buat ngau ado awak lah. Sado apo? Sado apo? Sado apo? Sado, eh. Oh, ndak ado sado lah. Iya, lah keropos mah. Oh, lah keropos. Iya, lah gaek. Lah, konopos. Tak jumpo lah, lah keropos. Ndak konopos, monopos.